Yɛn ɛ rɛ kɔn tekä compound. Kɔ tämɛ jɔɔc ɛ tuɔk ɛn a pal. Ci nɛ go̱r kɔn ɛ rɛ kɔn tin te kä program gua̱th mɛ wä bɛ te ram mi te cuŋä. Mi thil i̱ kɔm nyuuri gua̱th ɛ thiek kɛ thok duëël. Except nɛy dɛ kɔn tin la laat kɛ kɛn bi jal kɛ compound tɔ kɔ dunan go̱r kɔn banɛ lat kɛ guir. Kui̱c mɔ ci nɛ go̱r tiɛn i̱ di bi te cuŋä kɔn diaal banɛ nyuur. Cɛ dɛ mɛn ŋäc kɔn ɔ ci ji̱ luthä dan. Lɔt ɔ ci kɛn ben. Gatdan ni Kuɛɛr Ruɔ̱n, kɛnɛ nyadan ni Nyabän, Lul Bɔp. Kɛ kui̱c mɔ te lɔcm di lɔ̱ŋ ɔ cikɛ ben kɛɛl kɛ mäthnikiɛn. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Aleluya. Mi te ram te compound dee te dee nɛn. Canɛ Kuoth Nhial mi pa̱t te lɔ̱ŋ, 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 lɔ̱ŋ. Aŋot bä program ba kulɛ tok. Min gɔrä min nhiam min gɔrä bä lat yɛ la ŋut kä kɔn in kɔn tekä te rɛy lat a gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣɔɔ banɛ nyuur mi ji̱ ram mi te rɛy gua̱a̱th ɛmɛ bi nyuur. Matdɔ̱diɛn ala duel Kuɔth tekɛ mi tekɛ lat kuɛn walɛ duel Kuɔth Christian Temple Church. Kä ri̱w nɛn ti ŋuan kɛn kɛn ben kɔ walɛ lɔdɔ tëëkɛ lät ti ŋuan ti latkɛ tëëkɛ kɛmɛ mi luɔ̱nykɛ. Tëëkɛ man di̱t mi man duel Kuɔth mi ci yɛt ɛ jiɛn. And then ci nɛy ti ŋuan kɛn duel Kuɔth cikɛ wä thi̱n ci tha̱a̱ŋ nath. Ci kɛn ben kuɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɔdɔ mi ka̱n yɛn tha̱a̱ŋ nath nɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p cia liŋɛ. Lɔdɔ go̱r kɔ dee lat yɛ kɛ nhiam kɔ da kɔn ŋa̱c mɛ kɛn yɛn nɛy ti ŋuan kɛn kɛn yɛn kɛn yɛn. Kɛ kui̱c mɔ lɔdɔ ci lɔcdan cɛ tɛth ram bo̱th palɛ cɔal a Pastor Michael Taidor. Jɛ ram nan bi pal bo̱th, ram nan in bi kuën wä lat iɔ kiɛ bi kuën wä mut lɔdɔ, Pastor Simon Luny Yiec kiɛ overseer. So kɛ kui̱c mɔ, kɛ yɛn rial kɔn ci ben lɔdɔ jɛ duɔ̱ɔ̱p nan in go̱r kɛ wä ba lar yɛ kɛ nhiam. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ banɛ nan jiɛc kɔn diaal kɔ bɛ kɔn rɔ moc kɛ dit cuŋä. Wänɛ kɛ ji̱ luthä dan banɛ nan jiɛc kɔn diaal banɛ rɔ moc kɛ dit. Mi kɛt kɔnɛ a te kɔn diaal cuŋä.